Welcome to Mission APSC AEG YouTube channel. আজি আমি ডিসকাশন কৰিব লৈছো সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ কিছুমান মিসেলেনিয়াস MCQ। আজিৰ এই পাৰ্ট 3 আমি কোৱেশ্চন নম্বৰ 60 ৰ পৰা ডিসকাশন কৰিম। ইয়াৰ আগৰ কেইটা পাৰ্টত আমি আপ টু কোৱেশ্চন নম্বৰ 60 লৈকে ডিসকাশন কৰিছো। যদি আপোনালোকে আগৰ ভিডিও কেইটা চোৱা নাই, কাইন্ডলি আমাৰ যেটো চেনেলৰ প্লেলিষ্ট হয় তাতে গৈ পেলে আপোনালোকে পাৰ্ট 1 আৰু পাৰ্ট 2 টো চাই ল'ব। সো আজি আমি ডিসকাশন কৰিব খুজিছো কোৱেশ্চন নম্বৰ 60 ৰ পৰা। সো ভিকাট অপাৰেটৰ্স তো কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰা হয় হুদি আছে। ভিকাট অপাৰেটৰ্স বেসিক্যালি সেটিং টাইম টু ফাইন্ড কৰিবৰ কাৰণে বা সিমেন্টৰ সেটিং টাইম ফাইন্ড কৰিবৰ কাৰণে হোৱাট ইজ দ্য ইনিশিয়াল সেটিং টাইম, হোৱাট ইজ দ্য ফাইনাল সেটিং টাইম, তাৰ কাৰণে আমি ভিকাট অপাৰেটৰ্স ইউজ কৰো। অপশন নম্বৰ C টো কাৰেক্ট আনসাৰ। নেক্সট কোৱেশ্চনটোত কি কৈছে, উইথ অফ দ্য কেৰিজৱে ফৰ এ সিঙ্গল লেন ইজ ৰিকমেন্ড এজ। সো আমাৰ কেৰিজৱেৰ লেনটো কিমান হুদি আছে, সিঙ্গল লেনৰ কাৰণে 3.75। ওকে, সো কেতিয়াবা ডাবল লেন হুদিব পাৰে, ডাবল লেন উইদাউট কাৰ্ভ হুদিব পাৰে। সো এইবিলাক তোমালোকে ৰিফাৰ কৰি ল'বা। নেক্সট কুৱেশ্যনটো কি সুধিছে, ৱাটাৰ সিমেন্ট ৰেচিঅ' মে বি ডিফাইন এজ। ৱাটাৰ সিমেন্ট ৰেচিঅ' কি, ৱাটাৰ ভলিউমৰ লগত সিমেন্টৰ ভলিউমটো, ভলিউম অফ ৱাটাৰ টু ডেট অফ সিমেন্ট, ৰাইট। অপশন নম্বৰ বি টো কাৰেক্ট হ'ল, অপশন নম্বৰ এ টো কাৰেক্ট হ'ল। ওকে, ভলিউম অফ ৱাটাৰ টু ডেট অফ সিমেন্ট। নেক্সট কুৱেশ্যন কি কৈছে, as per IS Codel provision it has specified the concrete after কিমান ডেজৰ ফুল ষ্ট্ৰেংথ কিমান ডেজৰ পিছত গেইন কৰে বুলি কয় as per IS Codel provision, that is 28 days. নেক্সট কুৱেশ্যন হৈছে, হাই টেম্পাৰেচাৰত কি হয়, হাই টেম্পাৰেচাৰত আমাৰ কংক্ৰিটৰ ষ্ট্ৰেংথটো ডিক্ৰিজ কৰে, ৰাইট। অপশন নম্বৰ বি টো কাৰেক্ট হৈ গ'ল। নেক্সট কুৱেশ্যনটো কি সুধিছে, ৱাটাৰ ৰিকুৱাৰ্ড পাৰ বেগ অফ এ চিমেণ্ট। চ' এবেগ চিমেণ্টত কিমান ৱাটাৰ ৰিকুৱাৰ হয় সেই কুৱেশ্যনটো সুধিছে। অ'কে, দেন ইয়াতে লিখিছে 21, 28 and 35 kg. সো পাৰ বেগ চিমেণ্টত কিমান ৱাটাৰ লাগে, 35 kg ৱাটাৰ লাগে। ৱাটাৰ ৰিকুৱাৰ্ড পাৰ বেগ চিমেণ্ট ইজ 35 kg। অ'কে, অপশ্যন নম্বৰ ডি টো কাৰেক্ট, মনত ৰাখিবা। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 66ত কি কৈছে, দ্য ফেক্টৰ হুইচ এফেক্ট দ্য ৱৰ্কেবিলিটি অফ দ্য কংক্ৰিট is water content and its temperature, shape and size of the aggregate, grading and surface texture of the aggregate, all of above. So all of above is the correct answer. So gutei gita factor upor workability depend kore. Then M15 grade upor hodise, M15 grade of concrete means compressive strength of 15 cm³ after 28 days is how much, that is 150 kg per centimeter square. Option number B to correct hoy gol. Next question to sir, for an RCC, for all normal RCC work like slab, columns etc, concrete mix. So ami slab, column etc আমি কংক্ৰিটৰ কিমান মিক্স ইউজ কৰোঁ, 1:2:4। নেক্সট ইজ ফৰ ৱাটাৰ ৰিটেইনিং ষ্ট্ৰাকচাৰ কংক্ৰিট মিক্স। চ' ৱাটাৰ ৰিটেইনিং ষ্ট্ৰাকচাৰত আমি 1:1:3 ইউজ কৰিব লাগে। অপশ্যন নম্বৰ এ টো কাৰেক্ট। নেক্সট ইজ দ্য কিউৰিং অফ দ্য কংক্ৰিট। কংক্ৰিটৰ কিউৰিঙে কি কি এফেক্ট কৰে সুধি আছে, ৰিডিউচ দ্য সিংক্ৰেজ অফ দ্য কংক্ৰিট, এবছলিউটলি কাৰেক্ট। নেক্সট ইজ প্ৰিজাৰ্ভ দ্য প্ৰপাৰ্টিজ অফ দ্য কংক্ৰিট, কংক্ৰিটৰ প্ৰপাৰ্টিছো প্ৰিজাৰ্ভ কৰে। দেন প্ৰিভেন্টছ দ্য লছ অফ ৱাটাৰ বাই ইভাপৰেশ্যন। চ' গোটেইকেইটা শুদ্ধ হয়। চ' অল অফ above is the correct option for question number 70. Next question number 71 ত কি সুধিছে চোৱা, expansion joints are provided if the length of the concrete structure exceed. তো expansion joint কেতিয়া provide কৰা হয়, যেতিয়া কংক্ৰিটৰ লেন্থটো যেতিয়া 45 mm কে বেছি হৈ যায়, if the length of the concrete structure is more than 45 mm, then we prefer expansion joint. Then slump test কিহৰ কাৰণে কৰা হয়, খুবেই কমন কুৱেশ্যন। slump test is mainly measures to find a workability, or in other word আমি ইয়াতে consistency correct as option দিব পাৰোঁ। Next is Portland cement is manufactured from. So Portland cement কেনেকৈ manufacture কৰা হয়, lime, stone and clay, এইখিনিৰ পৰা। অপশ্যন নম্বৰ এ টো কাৰেক্ট হৈ গ'ল। নেক্সট কুৱেশ্যন সুধিছে, লি চেটেলিয়াৰ যিটো টেষ্ট হয় সেইটো কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰা হয়, ইট ইজ ইউজ ফৰ চাউণ্ডনেছ টেষ্ট। নেক্সট কুৱেশ্যনটো চোৱা, ষ্ট্ৰাকচাৰ ষ্ট্ৰেংথ অফ কংক্ৰিট উইথ ফেচেছ অফ টাইম। চ' টাইম বঢ়াৰ লগে লগে কংক্ৰিটৰ ষ্ট্ৰেংথটো কি হয়, ইনক্ৰিজ কৰে, ডিক্ৰিজ কৰে, ৰিমেইন কনষ্টেণ্ট। চ' টাইম বঢ়াৰ লগে লগে অবভিয়াছলি ইনক্ৰিজ কৰিব, ইজ নট ইট। Next question number 76 to swa, in a singly reinforcement beam the effective depth is measured from the compressive edge to tensile edge, tensile reinforcement, neutral axis of the beam, longitudinal and central axis. ইয়াৰে ভিতৰত tensile reinforcement to correct হয়। In a singly reinforced beam, if the stress in concrete reaches its allowable limit earlier than the steel. So steelতকে যদি কংক্ৰিটে আগতীয়াকৈ যদি ফেইলাৰ ষ্টেজটো পায়, তাক আমি অভাৰ ৰেইনফৰ্চ বুলি কওঁ। চ' অভাৰ ৰেইনফৰ্চ ছেকশ্যন সেইকাৰণে আমি ডিজাইন নকৰোঁ, বিকজ আমাৰ কোনো ধৰণৰ চাইনিং নোহোৱাকৈ ষ্ট্ৰাকচাৰটো ফেইল হৈ যায়, ৰাইট। আৰু যদি তাৰ উল্টা হ'লহেঁতেন, যদি সেই ষ্টিলে যদি প্ৰথমতে ৰিচ কৰিলেহেঁতেন, তেতিয়াহ'লে আণ্ডাৰ ৰেইনফৰ্চ ছেকশ্যন গ'লেহেঁতেন, আৰু সেইটোক আমি প্ৰিফাৰ কৰোঁ, তেনেকুৱা ধৰণৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি প্ৰিফাৰ কৰোঁ, ৰাইট। অপশ্যন নম্বৰ বি টো কাৰেক্ট হৈ গ'ল কুৱেশ্যন নম্বৰ 77। নেক্সট কুৱেশ্যনটো চোৱা, দ্য ষ্টীল বিম থিয়ৰী অফ ডাবল ৰেইনফৰ্চ বিম এজুমছ এছ tension is resist by tension steel. Okay,
compression is reduced by compression still, stress in tension is still equal to the stress in compression. So এই গুটেই গিটা assume কৰা হয় steel beam theory. Okay, option number D2 correct হয়. Then spacing of stirrup in a rectangular beam is, so আমাৰ mainly চেণ্টাৰত ষ্টিৰাফৰ যিটো স্পেচিং হয় সেই স্পেচিংটো আমি বহাই দিওঁ ইনক্ৰিজ এট দ্য চেণ্টাৰ আৰু ছাপৰ্টত আমি ক্ল'জত লিখিব লাগে অ'কে অপশ্যন নম্বৰ চি টু কাৰেক্ট নেক্সট কুৱেশ্যনটো চোৱা এজ পাৰ IS 456 the reinforced in a column should not be less than 0.5% and not more than 5% of the cross-sectional area, 0.6% and not more than the 6% of the areas. Then we have 0.7% and not more than 7%, and 0.8 and not more than 8% of the cross-sectional area. So here option number D2 correct hoy. That is the 0.8% and not more than 8% of the cross-sectional area. Next question to the diameter of a longitudinal bars in a column. So column or longitudinal bar or minimum diameter ami 12 mm rakhiboi lagibo, right? Option number C. Next is the maximum ratio of span to depth ratio for a cantilever beamor khetrot span to depth ratio kiman hoy. So yare bhitor 12 to correct hoy. Okay, next the weight of the reinforced cement concrete is generally 2500 kg per meter cube. Next is for a number of columns constructed in a row the type of foundation. So এটা রড যদি বহুত বেশি কলমস যদি আমি দিবলগীয়া হয় তাক আমি স্ট্রিপ ফাউন্ডেশন বুলি কওঁ নেক্সট ইজ টু ইনচিয়ৰ দ্য ইউনিফৰ্ম প্ৰেছাৰ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন দ্য থিকনেছ অফ দ্য ফাউণ্ডেশ্যন ইজ ফাউণ্ডেশ্যনৰ থিকনেছটো আমি এডজত ডিক্ৰিজ কৰিব লাগে ডিক্ৰিজ গ্ৰেজুৱেলি টুৱাৰ্ডছ দ্য এডজ অ'কে নেক্সট কুৱেশ্যনটোলৈ আহা নেক্সট কুৱেশ্যনত কি হৈছে দ্য ষ্টিল ইউজ ইন RCC work is, so generally mild steel use kora hoy, stainless steel use kora hoy, high carbon steel use kora hoy. Option D2 correct hoy. Next question to swa, an RCC column is treated as short column jetia hale tar slenderness ratio to jodi 50 ke kom hoy. Okay, next is as per IS Cudel provision the pH of the water should not be less than 6 in case of concrete. Okay, the maximum area of the tensile reinforcement 4% in beam shall not exceed 4%. Okay, next is the minimum clear cover of RCC column. So RCC column or minimum clear cover jikhon table hoy IS Cudel provision ekhon monor rakhibo try koriba 40 mm or dia of the bar whichever is greater. Next question to swa next question ot ki koise question number 91 ot yate hodise the shear reinforcement in RCC provide to resist. So mainly shear reinforcement কি কৰা হয় diagonal tension to resist কৰিবৰ কাৰণে অপচন নম্বৰ D2 কাৰেক্ট হৈ গ'ল border road organization কিমান চনত এষ্টাব্লিছ হৈছে 1962 in chain survey field work is limited to so chain not only আমি linear measurement কৰোঁ অপচন নম্বৰ A2 কাৰেক্ট হৈ গ'ল next question to দিছে the full width of a road acquired before finalizing a highway is known as width of formation right of way carriage way or road of way so গুটেইখিনি একেলগে আমি right of way বুলি কওঁ Next question ahile a series of contours decreasing values towards the center. So center jodi values kom thake depression aru center jodi value beshi thake hill hoy right. Option number A2 correct hoy gol question number 95. Next question to swa widening of the roads on the curve in hilly region. So widening kihor karone hoy ba code kora hoy hodise outer side ot ne inner side ot ne on the inner side amar widening kora hoy extra widening jitu hoy parapet walls along hill roads are provide parapet jitu wall hoy parapet wall kyo provide kora hoy to prevent the wheels from the vehicle from coming on the retaining wall okay so option number C2 correct hoy gol next question to swa to main principle of surveying duta main principle আছে surveying or aru yare eta hoise working from whole to part aru eta hoise locate one point with respect to at least two measurement okay so here bhitor option number B2 correct hoy jabo whole to part okay so it is the one principle of surveying next question at ki koise soil sewage is from rainwater surface dishes slash containing human and animal excreta so amak soil sewage hodise so jikhini human aru animal excreta hoy hekhini Next is for design of sewers, percentage of sewage deserts is assumed to be 65 to 70%, 70 to 75%, 75 to 80 or 85%. Here if it 75 to 80% is the correct answer. So in total, আমি তিনটা part total 100 MCQ কৰিছো। এইবিলাক বহুত বেছি important হয় APSC junior engineer as well as assistant engineer point of view. So এইখিনি আছিল আজিৰ ক্লাছত। যদি এই ভিডিওটো চাই তোমালোকে উপকৃত হোৱা বুলি ভাবা, kindly ভিডিওটো লাইক কৰিবা, চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিবা। Thank you for watching.